Ыйту, хурав. Чӑваш Ен ертӳҫи эрнекун тӳрӗ эфира тухрӗ. Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫавӑн пекех правительствӑн 2022 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Аталану ҫул-йӗрӗпе паллаштарчӗ. Тӳрӗ эфира ВКонтакте социаллӑ сетьре Олег Николаев Чувашия тата Чувашская Республика ушкӑнсенче, ҫавӑн пекех республика ертӳҫин телеграм-каналӗнче курма май пулчӗ. Шӑп та лӑп 11 сехетре республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Шупашкарти юханшыв портӗнчен йӗркеленӗ тӳрӗ линие пуҫларӗ. Ӑна регионти паллӑ блогер Елена Михайлова ертсе пычӗ. Пӗрремӗш ыйту Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Аслӑ Пинер ялӗнчен ҫитрӗ. Унта нумаях пулмасть фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Медицина ҫыннисем ҫитменни ҫинчен каларӗҫ. В деревне Шихобылово стоит современный новый ФАП, но на сегодняшний день здесь нет фельдшера. Отрадно, что в деревне строятся такие ФАПы, но проблема в дефиците кадров. Как на уровне республики решается вопрос обеспечения квалифицированными специалистами сельских территорий? Ку ыйтӑва Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн анлӑ коллегийӗнче нумаях пулмасть пӑхса тухнине палӑртрӗ Олег Николаев. Федерацирен килекен хушма укҫапа усӑ курса ҫамрӑксене яла килме хавхалантарас тӗллев лартнине каларӗ вӑл. Земство фельдшерӗ тата Земство тухтӑрӗ программӑсемпе иртнӗ ҫул ҫеҫ 191 ҫын аякри ялсемпе хуласене ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫитес виҫӗ-тӑватӑ ҫултан кадрсен ыйтӑвӗ ун пекех ҫивӗч пулмасса шаннине пӗлтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Яндекс формӑпа усӑ курса республикӑра пурӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗсене хӑварма пултарнӑ. Ҫулсемпе ҫыхӑннисен шучӗ 300 ытла. Никольски Нурӑс Мӑн Ямашри ҫул сӑн ӳкерчӗкне ярса панӑ. Ӑна хӑҫан юсасси пирки ыйтнӑ. Чӑваш Енри автоҫулсене юсас тата тӗпрен ҫӗнетес план пур. Пӗр самантрах мӗнпур ыйтӑва татса пама май ҫук. Муниципалитетри 10 000 ҫухрӑм ҫула пирӗн юсамалла. Эпир ку ыйтупа ӗҫлетпӗр, вӗсене пӗрмай тишкеретпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан шӑтӑк-путӑклӑ Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ пирки те ҫине-ҫине ыйту вӗҫтерчӗҫ республикӑра пурӑнакансем. Олег Николаев хӑй те час-часах руль умне ларса ҫак ҫулсемпе ҫӳренине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайон ӳссех пынӑ май унта кӗмелли, тухмалли ункӑна пач урӑхла майпа йӗркелемелли ҫинчен каларӗ вӑл. Ҫак тӗллевпе ҫулла Урпанкасси форумра архитекторсемпе пухӑнса ҫак ыйтӑва татса памалли проектсене сӳтсе явасси пирки пӗлтерчӗ Олег Николаев. Дом Пончо РФ корпораци пулӑшӑвӗпе усӑ курса ӑна пурнӑҫа кӗртесшӗн. Эпир ҫакӑнта мӑн Этмен плотини ҫинче тӑратпӑр. Ҫак ҫул, ҫак плотина Аликова Мӑн Ямаш ҫыннисене сыпӑнтарса тӑраканни ҫулпа. Анчах та плотина ик ҫул каялла ҫуркунне ишӗлсе анма пуҫланипе проблема пулма пуҫлать. Испухан Мӑн Ямаш ҫулӗ питӗ япӑх пулса кайрӗ. Рейсовый автобуссем ҫӳреме пӑрахрӗҫ. Видеоҫыхӑнупа тӳрӗ эфира тухса Элӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакан хӗрарӑм хуҫасӑр шыв сооруженийӗсем, пӗве те, ҫулсем те юрӑхсӑра тухни пирки каларӗ. Ку ыйтӑва ҫитес икӗ-виҫӗ ҫулта татса пама тӗллев лартнине палӑртрӗ ертӳҫӗ. Республикӑри муниципаллӑ округ ертӳҫисемпе те ҫыхӑнӑва тухрӗ Олег Николаев. Это Николаев Олег, глава Чувашии, звонит к вам. Узнали? Да, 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 Олег Алексеевич. Я вот тут сижу на прямой линии в социальных сетях, и тут прям более десятка вопросов по Комсомольскому району, по микрорайону Кабалина жалуются, что вода, давление очень слабое. Я лично сегодня выезжал, там сгорел насос был, насос мы сегодня поменяли. Малашне ҫивӗч ыйтусемпе килекен ҫынсене тӗплӗнрех ӑнлантарма хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унсӑр пуҫне сӗт ыйтӑвӗпе нумай ыйту. Эпир Утаркасси че пурӑнакан ял халӑхӗ кашни ир патшалӑха сӗт паратпӑр. Анчах та юлашки кунсенче ҫынсен кӑмӑлӗ хуҫӑлчӗ. Сӗт питӗ йӳнелчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ сӑлтавсене тӗплӗн ӑнлантарчӗ. Ку республика Пуҫлӑхӗн 16-мӗш тӳрӗ линийӗ пулчӗ. Кӑлтӑксемсӗр мар. Ҫыракансем, шӑнкӑравлакансем нумай пулнипе интернет ҫыхӑнӑвӗ пӗтсе ларчӗ. Кайран ӑна хута ячӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ҫитменлӗх пирки хӑйӗн телеграм-каналӗнче каҫару ыйтрӗ. Ярса панӑ ыйтусене, ҫырусене пурне те шута илнӗ. Телефонпа шӑнкӑравласа тӳрӗ эфира ыйтусем пама пултаракансен шучӗ тӑватҫӑра яхӑн пулчӗ. Каласа хӑвармалла, вӗсем пурте вӑхӑтра тата туллин хуравсем йышӑнӗҫ. Телеверсипе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн эфирӗнче паллашма пулать.